Allin p'unchay kunan día devoción matutina parlawasun mayqinchus preso mañakuynin nispa. Pi presomanta parlasanchik apóstol Pablomanta. Qaynaña uyarirqanchik imaynataqa kacharisqa pay sientekurqa preso kasqanpi ichari. Pero chay ukhupiqa apóstol Pablo ruwaq karqa uj cosata. Chayta noqanchik yachanapaqtaq mask'anachik kay carta Efesiosman kinsayuq chantapis 14 chiqllasqan nina hinata. Chayrayku Diostata ñawpaqinpi qunqurikurqa. Apóstol Pablo chay ukhupi wisk'asqa kasarqa. Creeykichikman qankuna llakisqa kasqanta, pero mana. Payqa qunqurikurqa Diospaq ñawpaqinpi mañakuspa karqa. Qanta pukuwaq munasqa khuyamasi, imarayku pay qunqurikurqa Diosninchikman? ¿Acaso pay mana sufrisarqa? ¿Acaso pay mana llakikusarqa, mana lluqsimuy munarqa chaymanta? Payqa sapa p'unchay, sapa paqarin qunqurikuq karqa, tukuy guardia uyarinanta, porque chaypi atiyta kallpata tarinanpaq, ñawpaqman rinanpaq, tukuy llakiyta atipananpaq. Mana chayllapaqchu mañakuyqa munasqa khuyamasi, manchayri imaynata sach'a tukuy sapinta hatunchan chayqa ajina kikinta yachasqanta creesqanta sapinchay munasarqa. Oracionpi noqanchik tarinchik paz tranquilidadta, yachayta chantapis sinchi sinchi sayayta munasqa khuyamasi. Kanachik tiyan noqanchispis chay sach'as hina icharis hatunchaq wayra hamun kayman hanqayman, pero sapinqa sumaq churasqa hallp'a ukhupi wiñasqa sapinchasqa, chayrayku mana urmanchu chay sach'aqa. Ajina kikinta apóstol Pablo ruwaq karqa. Noqanchispis kay llakiy tiempopi ajinata sapinchakuna Diosninchikpi, pero chaytaqa conseguisun qunqurikuspa Señor Jesucristo ñawpaqinpi sapa paqarin sapa día munasqa khuyamasi. Chaylla chaytaqa ama qunqaychu, manchayqa qillqaykuy yuyayniykipi chantapis sunquyki ukhupi. Uj mark'ayta pachimuyki, k'aya watejmanta tinkunakuspa kasun.